Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus na. Ntawm no yog peb ib txuj kev mus rau saum peb lub zos. Xin chào tất cả anh em nhá. Đây là cái đường lên trên bản Cu Vai các bạn ạ. Nhưng ngày xưa thì cái đất này với lại cái đường bê tông này, đường này là nó bằng nhau các bạn, nhưng mà lâu ngày nay thì mưa với lại con trâu đi nhiều ấy, nên là nó bị mòn, nó bị lún hết xuống rồi các bạn. Này trước là cũng là đường đất mượn thôi các bạn, nên là bây giờ nó lún hết xuống rồi, nên là đi lên trên này rất là nguy hiểm các bạn. Thế bây giờ bà con ở trên này bây giờ nó sẽ góp nhau mỗi người hai khối đá, sẽ kề lên hai bên đường này lên các bạn, lên trên bản Cu Vai này, kề bên này với bên này, nó rất sâu các bạn. Đấy, thành cái đường, cái rãnh luôn. Kuv mam tsom cov pob zeb no rau peb saib, ib leeg khaws npaum li cas, ib yim khaws npaum li cas yom. Ces peb yuav muab cov pob zeb nrog na, ces coj lus txwm. Hả? Yog koj xwb yom? Koj pub npua los? Xws li cov pob zeb uas peb yuav txwm ces yog cov no na. Cov no twb yuav tsaus ntuj lawm. Hmoob twb mus ua teb ua num lus nplawg nta na. Yog mus ua num lawm xwb mas. Ua num los? Cov no xws li ib yim ces khaws npaum no na cov phooj ywg na, khaws npaum li pawg no na. Ib yim khaws npaum no, no ces peb hais tias ob khối no na yom. Ces ntawm no ces cov uas tam sim no peb pom no ces yog nyiv nyiv los ob peb nyiv yim xwb na. Yog mus xwb los. No ces yog puab nyiv nyiv khaws tau ob peb yim lug rau no xwb. Kuv tub khaws thiab na, kuv ces kuv mus nyob tov nrag, kuv nyob dleb zog lawm tab sis mas kuv los tseem koom lus zej zog ntawm no thiab ces kuv khaws thiab tab sis ntawm no los nws tsis muaj pob zeb thiab os ces kuv yuav nuj nyaj xwb, kuv yuav muab nyaj rau puab xwb na vim tias tsis yog kuv ib leeg, puab tshuav coob coob leej thiab tsis muaj pob zeb thiab ces ib txha khaws los ces khaws, khaws tsis los pob zeb ces yuav muab nyaj rau ib tug khaws, mam li nqa au tus thauj tuaj na. Muab au tus thauj tuaj txaus no ces peb mam li muab nws tib ntawm no, ob sab ntug kev ntawm no rau pem saum peb lub zos. Yog li tseem me ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus sawv dlawg ho soj qab saib seb plaub tsib hnub saum no seb ua thaum twg no ces kuv ho rov thaij rau peb sawv dlawg tau saib seb nws peb ua tau zoo li cas na. Peb txuj kev no rau saum pem peb lub zos ces yog nws ncig toj heev, txua no rau saum ces ncig toj heev li. Li peb lub zos kuj yog ib lub zos zoo nkauj tsawv hab. Hmoob los yog tej Suav tuaj nyam nyam mus ncig ua si na, twb naj nub tuaj saib hab. Yog li nej sawv dlawg ho soj qab saib seb peb txuj kev no ua li cas na. Nyob zoo rau nej ib tsoom phooj ywg thiab tsoom saib txhua leej txhua tus.